Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Perkenalkan kami dari kelompok D2 yang akan mempresentasikan tentang mesin penggiling daging yang akan disampaikan oleh Aisyah Istiar Elora Putri dengan NIM 122210052, Sehanti Sekar Kinasi dengan NIM 122210054, dan Ukasha Marhendra Putra dengan NIM 122210052. Sumber jurnal yang kami pilih adalah jurnal yang berjudul Perakitan Mesin Penggiling Daging dengan penulis Dian Purnama dan Budi Harjo Ahmadi Hashim. Latar belakang dari pembuatan mesin penggiling daging ini adalah mesin dalam dunia perindustrian merupakan salah satu faktor terbesar dalam menentukan kelancaran suatu proses produksi. Sampai saat ini masih banyak dijumpai mesin yang masih menggunakan daya yang besar, menimbulkan suara bising, kurangnya keefektifan, dan memerlukan biaya yang besar, sehingga untuk memecahkan masalah ini diperlukan mesin penggiling daging yang menggunakan motor listrik yang rendah getaran, sehingga daya yang diberikan itu lebih kecil dan tidak menimbulkan suara bising, dan tentunya memerlukan biaya yang cukup kecil. Selanjutnya adalah foto mesin. Di sini terdapat dua gambar mesin, yang di sebelah kiri merupakan rancangan mesin dan sebelah kanan merupakan contoh dari hasil jadi mesin. Selanjutnya adalah cara kerja mesin. Mesin ini digerakkan oleh motor listrik, yang dimana ketika kita menekan tombol on pada saklar, poros pada motor tersebut akan berputar. Lalu kopel yang terhubung dengan poros pisau penggiling tersebut akan berputar dan proses penggilingan pun berlangsung. Setelah selesai, langkah terakhir yaitu menekan tombol off. Selanjutnya adalah cara pengoperasian mesin. Langkah pertama adalah pengecekan mesin, antara lain pengecekan fungsi kopel, pengecekan fungsi motor, dan pengecekan ketajaman pisau, serta pengecekan sumber arus listrik. Selanjutnya adalah memasukkan bahan yang telah disiapkan. Antara lain daging yang akan dimasukkan ke tabung dalam dan es batu yang akan dimasukkan ke tabung luar. Es batu ini berfungsi agar tidak terjadi kematangan pada proses penggilingan daging. Selanjutnya adalah menyambungkan kabel dengan terminal motor listrik lalu menekan tombol on. Jika sudah, menekan tombol off pada saklar. Pada pembuatan mesin ini kami telah memberikan beberapa inovasi. Di antaranya yaitu inovasi yang pertama, penambahan gagang pada tutup tabung. Kegunaannya adalah untuk memudahkan pengguna dalam membuka tutup tabung mesin. Inovasi yang kedua adalah penambahan roda pada mesin, berfungsi untuk mempermudah pengguna dalam memindahkan mesin penggiling. Inovasi yang ketiga adalah penambahan roda pengunci, berfungsi untuk mempermudah pengguna agar mesin tidak bergerak selama proses penggilingan berlangsung. Inovasi yang terakhir adalah penambahan saluran, berfungsi untuk saluran pengeluaran daging yang sudah tergiling. Berikut adalah gambar hasil jadi dari mesin penggiling yang telah dibuat. Berikut ini adalah bill of material dari mesin penggiling daging yang telah dibuat. Mesin penggiling daging yang telah dibuat dibagi menjadi dua bagian, yaitu atas dan bawah. Bagian atas terdiri dari beberapa part, yaitu tabung luar, tabung dalam, tutup tabung, keran, adaptor, kabel atas, pisau, dan pengaduk. Bagian bawah dari mesin terdiri dari saluran, penutup saluran, dan engsel, roda belakang, roda depan, dinamo yang terdiri dari dinamo dan poros pemutar, saklar, kopel yang terdiri dari kopel, mur M12, dan baut M12, dan juga rangka yang
terdiri dari kabel karet peredam, mur M12, baut M12, baut M10, dan mur M10. Lalu berikut adalah drawing dari mesin penggiling daging. Yang pertama adalah drawing dari mesin. Drawing tabung dalam, drawing tabung luar, drawing adaptor, drawing tutup tabung, drawing mur M10, drawing dinamo, drawing penutup saluran, drawing baut M10, drawing baut M12, drawing kabel atas, drawing saklar, drawing saluran, drawing pengaduk, drawing rangka, drawing pisau, drawing poros, drawing keran, drawing roda, drawing kopel, dan berikut adalah motion study dari mesin penggiling daging. Sekian presentasi dari kelompok kami. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.